10, Farah nomor punggung 7, Taya nomor punggung 9, Kela nomor punggung 11, pemain cadangan. Sanchez nomor punggung 2. Gandong menurunkan pemain sebagai berikut. Cinta nomor punggung 9, Derva nomor punggung 7, Sasa nomor punggung 6, Ulfa nomor punggung 8, Lia nomor punggung 5, pemain cadangan Ella nomor punggung 2, Siaga nomor punggung 3. Manajer Elda, pelatih Felix 1075. Wasit yang memimpin pertandingan di malam ini, Bung Jack Kubanto asisten wasit 1, Bung Rian asisten wasit 2, dan Udi. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Memang, memang, memang. Ajar, ajar. Wasit, bantu aja, wasit. Ayo, ayo, semangat, gandong. Anton supaya tuh. Tuh. Pada tuh. Ica. Weh, Mila. Cadangan, cadangan. Mati, selesai, selesai. Lulus. Bahaya. Seng ada Umi, cuma ketawa-ketawa aja. Cuman bahaya. Iya. Kalah. Iya. Main. Main. Lari, maju. Pegang. Awif Ki. Woi, woi. Apa? Woi. Itu. Manis. Jalan, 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 jalan. Semangat buat tembok. Kapan? Sa bilang siap.